Tes jalan utama penghubung kota dan Kabupaten Bandung lumpuh total Kamis pagi. Jalan penghubung tersebut terendam banjir dengan ketinggian air mencapai 30 hingga 50 cm. Seperti inilah kondisi Jalan Dayakolot yang merupakan akses utama penghubung Kabupaten dan Kota Bandung Kamis pagi. Jalan ini terendam banjir dengan ketinggian air mencapai hingga 50 cm. Tidak ada satupun petugas kepolisian yang berusaha mengurai ribuan kendaraan. Akibatnya terjadi antrean kendaraan sejauh 1 km lebih. Banjir merendam akses jalan utama penghubung tersebut sejak Rabu malam akibat Sungai Citarum meluap. Diperkirakan banjir akan terus merendam akses jalan utama tersebut jika hujan deras terus mengguyur Bandung Selatan. Warga diimbau mencari akses jalan alternatif agar tidak terjadi kemacetan di jalur tersebut. Rezitia Prasaja, Bandung TV.